Puti. Ito pa, oh. Iyan, masakit. Yan. Masahe, mami. Ayan. Masahe pa. Sakit-sakit ng paa ni mami. Yung legs, oh. Yan, sakit. Okay, ayusin mo. Ayusin mo. Bebe. Ayusin mo pag masahe. Oh, yan. Dito pa, masakit. Ayusin mo na. Ang sakit, oh. Wawa, mami. Galing, oh. Masahe. Minamasahe niya si mami. Yan.